Kuv pom thiab paub tseeb hais tias peb los nyob rau lub ntiaj teb no mas peb yuav tsum tau noj lus mloog hais, peb yuav tsum tau npaj qhov hais tias peb los mus nyob rau hauv nim no lub ntiaj teb no mas peb txom nyem txaus txaus yuag yuag kev los lawm tau ntau txhiab xyoo no mas peb yeej tsis paub yuav ua lub neej mus rau tog twg li lawm. Tam sim no qhov no yog ib qho uas txawv tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no ua rau ntiaj teb no pom thiab paub hais tias peb Hmoob, yog Hmoob coj li no mas Hmoob sawv tsis tau ua ib tsa neeg li na. Qhia nej paub na, mas yog luag lwm haiv neeg mas luag tsis ntxhov siab rau nej, luag tsis mob siab, luag tsis kub siab, luag tsis pab nej na, luag tsis txhawb nej na, luag tsis tig nej na, luag tsis nrog nej na. Mas kom nej paub qhov no zoo hais tias peb cov Hmoob, cov tuaj nyob Amelikas teb no kuv xav ntev los lawm hais tias yog koj ua tiag tiag tau tiag tiag, ntshe los hais Hmoob yuav mloog lus, tab sis hnub no tiav lawm ne. Kuv tab tom coj nais phoo Vaj Pov, Pov Hwm Yej, kuv muab tis npe hu ua Pov Hwm Yej no na, coj lawv tuaj hais cov plaub, nej tsis ncaj tsis ncees rau Hmoob na, nej dag na. Mas tus neeg dag yuav tawm ntsej muag saib saib rau xyoo 2018 no. Kuv qhia rau nej os, nej cov ntsej muag dag, nej tseg kiag txoj kev dag na. Peb yuav los siv tus teeb txheem qhia tau rau lub ntuj hais tias yog kuv dag kom nej txhos caug, kom nej tsa tes, es kom ntuj muab kuv teem txim. Ho yog hais tias muaj tseeb tseeb tiag tiag, es ua tau tiag tiag, hais tau ua tau tiag tiag, kuv yeej yog tus qub neeg tiag tiag. Yog nej tsis yuav lus kom nej tuag sib laub sib lus, tsis pub nej nyob lub ntiaj teb no ntxiv lawm na, vim hais tias nej tsis them se no. Nej phem tiag tiag li cov Hmoob li, nej nrog Nplog nyob nej kuj tsis haum li, nej nrog Nyab Laj nyob kuj tsis haum li, nrog Suav nyob kuj tsis haum li, nrog Thaib nyob kuj tsis haum li, tsis muaj ib tug tsim txiaj li ntawd li. Nej tib co ntsej muag dev nkaus nkauj xwb ntawd li. Nej puas paub hais tias ntsej muag dev no mas yog dev tiag tiag hos, tsis tsim txiaj li Amelikas tus dev li hos. Vim li cas hais li no? Hais txog txoj kev ua txhaum, nyob li hais tias Nplog ua txhaum rau Hmoob, Nplog yog tus tua Paj Cai Vwj, Nplog yog tus tua Vaj Ncuab Laug. Tej kev no yog txoj cai na, cov Hmoob ruam, cov nraud tawm nraud tig, laug yawm laug yim, quaj ci cov ci cais, koj niam hais tias koj txawj ntse. Hmoob txoj cai nyob qhov no ntag hos. Thaum lawv sawv no yog sawv ua dab tsi? Sawv ua teb chaws ntag tiag. Los mus rau niam ntawv Yaj Soob Lwj no sawv ua teb chaws tiag. Vaj Ncuab Laug no sawv ua teb chaws tiag. Paj Cai Vwj no sawv ua teb chaws tiag. Koj tuag lawm los koj tsis paub los ntsej muag qhov tswv lwj. Koj lub tswv yim na, koj mus npuab rau Lauj Kiab Toom lawv cov no ua no tau teb chaws nyob qhov twg na? Ntsej muag tswv lwj. Hais rau koj ntsej muag dev, ntsej muag tuag, koj yuav tsum tuag xwb xwb rau xyoo 2018 no na. Koj tsis muaj lub tsam thawj na, koj puas paub? Koj paub los? Ntsej muag dev. Kuv hu Vaj Xeem Xais, Vaj Tswb Tshoj, Vaj Yim Leej lawv nqis tas, Nkauj Ntsuab Nraug Nab lawv nqis tas, koj paub hais tias kuv yog tus neeg zoo li cas? Kuv no sis ntau tau neeg tua tau neeg. Koj paub kuv nyob Nplog teb kuv nrog Vaj Pov ua tsov ua rog, kuv coj cov neeg tsis tuag ib tug li lawm, kuv hla dej Nplog nyob ntawd kuv yeej tab meeg hla li lawm. Koj puas paub mas ntsej muag dev, ntsej muag qhov tswv lwj. Koj paub kuv ntes cov nom tswv Nplog nyob rau hauv lub sij hawm no, kuv yog tus noj hnia qees kom Tswv Tseem Rog thiab Vaj Tswb Tshoj thiab Nkauj Ntsuab Nraug Nab lawv muab ntes tag nrho. Koj yuav ua teb chaws mus los, nqa koj tus qau mus lawm, koj tseem nyob ua tse? Koj paub tias Nplog tas sij hawm lawm na. Kuv muaj cov neeg heev tiag tiag tam sim no ua tau lub teb chaws hais tias peb chim siab, lawv muab peb faus nyoos na, lawv muab peb cov laj mej pej xeem tua, muab coj mus tsim txog na. Tus neeg twg tias tsis muaj riam muaj phom es hais lus es tsuav yog tuaj nim no mloog nej tog lawm ces luag muab txiav tes txiav taw, luag muab coj mus tsim txom tsis pub leej twg pom. Tej no kuv muaj na, muaj pov thawj na. Lub ntuj no ntes tau na. Peb muaj lub tso tso na. Neeg ntiaj teb no sib tsoob qab kev qaum kev luag ntes tau tag nrho. Nej hais tias kom kuv txhob hais lus dev tab sis nej nyiam nyiaj cov lus dev lawm. Nej muab nej khwv rau nej tus qau noj xwb li. Cov tub cov ntxhais nyob Nplog teb, nyob Thaib teb, nyob Amelikas teb, nyob Nyab Laj teb, khwv rau nyias tus qau noj, lub pim noj xwb li. Tsis yog ua teb chaws li. Koj paub los? Ntsej muag tuag. Hais txog kev ua teb chaws mas tsis zam txim lawm. Thaum yuav los mus ua mas nyias ua nyias, tab sis thaum ib tug ua tiav los mas yuav tau hais qhov tseeb tseeb na. Paub los? Ntsej muag tuag. Koj yog ib tug tub txawg tub ntse nyob Amelikas teb, koj tsis paub ntxhov siab li. Koj nqa koj niag qau mus hais tej teeb meem nkaus nkaus xwb. Koj hais tias kuv tsa Vaj Pov Lawj los mas yog lub teb chaws ntawd yog yeeb ceeb. Ntsej muag tuag, koj tsis paub qhov tseeb. Yeeb ceeb no Luag muaj peb tshooj xwb. Qhia rau koj pob ntseg na, cov media, cov me tub me nyuam, kuv tsis tua nej npe os. Nej hais tias yog Yeeb Ceeb, Yeeb Ceeb no es nej tsis paub Yeeb Ceeb yog hais li cas mas? Yaj Ceeb yog hais li cas mas? Ntsuab Yeeb hais li cas mas? Ntuj Ceeb Tsheej hais li cas mas? Ua, koj tus neeg no dawb muag koj nyob twj ywm lawm, koj tuag tiag tiag li, ntsej muag tsw lwj. Kuv saib koj lub hlwb tsis zoo lawm. Koj hais tias kuv lub hlwb tsis zoo, ua cas kuv hais lo lus twg yog pej xeem cov neeg uas ntshaw teb ntshaw chaw yog Hmoob tiag tiag lawv mloog heev lawm. Lawv tsis zoo li tus ntsej muag koj huam ntsej muag qau tsw lwj ntawm koj lawm. Es koj hnav mab sua, kev hais lus kev noj ub noj no, ntsej muag plhu ruam. Koj xyaum qhov twg los ua neeg, ua ib tug coj noj coj ua, noj dab tsi tsis pub leej twg pom li. Ntsej muag dev, ntsej muag thawj thiab, koj tuag zoo dua lawm. Kuv qhia koj, Yaj Ceeb no ces txij ntua sab Europe mus rau Asia, sab phaj pheeb Asia, sab Europe, cov no ces hu ua Yaj Ceeb na, ntsej muag qau tsw lwj. Nej txhua txhua tus ua neeb nej niam paub ntag. Ua, koj twb tsis yog ib tug neeg thaum ntuj tsim teb raug muaj ntaub muaj ntawv los kho Hmoob lub neej na, es koj yuav mus txhais tau tej lus no na, ntsej muag tsw lwj. Koj twb tsis txawj neeb ib qho li na. Luag tus txawj neeb mas txawj tiag tiag, luag muab koj ntsuj qaib ntsuj noog ntes tau kom koj tuag mus na, koj yuav mus muaj dab tsi hais na? Koj nyob koj twb tsis tau muaj hnub nyoog li kuv no na, es koj twb ua txhaum ntau ntau yam, hais ntau ntau yam, txhaum tag nrho. Koj mus txhais lus tsis yog, koj mag txim koj tuag ntag lauj. Koj puas paub mas peb txoj kev ua haiv mas sawv ua teb chaws na, koj puas paub qhov no? Koj xav tias kuv ntaus tsis tau koj tua tsis tau koj no, nej twg twg yuav dag dag me, tsis ntev no nej tuag tiag tiag li. Kuv qhia rau nej paub li, kuv hais rau lub ntuj ces ua vij ua swv rau koj ces npaum li kuv txhais tes no tua koj li ntag ho, ntsej muag dev ntsej muag thawj thiab. Koj paub los? Koj tuag zoo dua. Yaj Ceeb ces yog li ntawd lawm. Hais tias sab Yeeb Ceeb, Yeeb Ceeb no mas yog sab teb chaws niam dav qhov dej sau lawm, ntsej muag tuag. Koj paub los? Sab Yeeb Ceeb yog sab uas qhov dej sau lawm. Txhua txhua tus dej mas txhawv tid los, mas ntws los rau hiav txwv ntuj, mas yog qab hiav txwv luag tias qhov dej sau na. Sab Yeeb Ceeb yog sab Amelikas teb, sab ntuj tsaug os. Qhia koj paub os, ntsej muag tuag. Luag hais tias sab nruab yeeb no mas ntawm daim av no sab hauv lawm, nws muaj kab muaj kev mus lawm, muaj txoj cai lawm, muaj xob muaj zaj lawm, ntsej muag tuag. Koj nco zoo zoo hais tias sab nruab yeeb mas yog ntawm daim av no sab hauv na. Peb hu ua zaj teb no mas niam zaj txiv zaj, peb muaj cov pog cov yawg, lawv muaj ntaub ntawv ho lam mus yog lam hu no na. Hu hais tias tom poj yawm txwv koob teb chaws mas lawv hais tias sab tod no ces yog tom poj yawm txwv koob teb chaws no ces yog tod lawm na, yog tod lawm na. Koj paub los? Ib yam li hais tias hnub tuaj hnub poob, qab teb qaum teb no, nws zoo li ntawd na. Ntawm uas plaub tshooj no mas tshooj ib ces yog Yaj Ceeb, tshooj ob ces yog Yeeb Ceeb, tshooj peb ces yog Nruab Yeeb ntawm daim av no sab hauv rau puag tod lawm na. Hais li no na, qaum ntuj ceeb tsheej no ces txij ntawm qab ntuj ntsuab ntawd, qab ntuj ntsuab ntawd saud na, ntuj ceeb tsheej ces yog saud na. Hais li no, nws muaj txoj kev mus no saud os. Nej twb pom ntawm kuv lub tsua neeb muaj txoj tus nplaim xob tus nplaim zaj ntawd sib koom siab koom ntsws qheb ua li tus noog tus dav ntawd ya puag saud. Txoj kev mus rau ceeb tsheej yog mus li ntawd na. Nws muaj tus nplaim xob ntawd ntawm lub tsua neeb ntawd, vaj loog koov tsua ntawd. Luag tias tsua maj tsua mos, tsua neeb tsua yaig, tsua ntuj tsua teb tsua chaw, tsua xob tsua zaj, tsua poj tsua yawm no na. Nej paub los? Ua ib tug neeg nyob tsis paub yuav muab poj niam nrhab ci ua tsis, ntsej muag plhu ruam, kawm kom txaus me. Luag tus neeg nyob hauv txhua txhua xam xaj nas kev yuav ua teb ua chaw, tus Thaib kiag mas tus vaj ntxwv no mas mus kawm kawm ntawm tus hauj sam laus ntawd na. Ntsej muag tuag, koj tsis paub teb no, koj xav ua nom ua tswv cas koj tsis kawm ntawm kuv? Koj hais yuam kev rau Amelikas rau ntau lub teb chaws kom lawv nto qaub ncaug rau koj lub ntsej muag dev no kom puas tsuaj, kom koj tuag mus. Vim koj cov hlwb tsis zoo, koj yog tus vwm ntag, koj yog tus muaj cov roj cov ntshav phem ntag, hais lus txhaum rau lub ntuj. Koj nyob daim av no koj tsis them se, koj nyob tsis muaj pab muaj pawg, qhov no koj muaj txim lawm. Koj los nyob muaj pab muaj pawg ntag, koj nrog pab twg los tsis haum li, koj yuav yog neeg zoo no na. Muaj plaub tshooj na. Tshooj ib yam ceeb, tshooj ob yeeb ceeb, tshooj peb nruab yeeb. Sab nruab yeeb no hiav looj hiav siv, nruab looj nruab tid, zaj qab pag, yog zaj niam zaj txiv, zaj poj zaj yawm. Cov neeg keeb thawj neeg uas txawj neeg ntse, luag tias muaj suab nto npe nre daim nplaim av no, koj tsis txawj hu zaj, zaj niam yuav tuaj ntag, ntsej muag plhub ruaj. Hu zaj koj tsis txawj hu, zaj niam yuav tawm tuaj na. Zaj dab zaj mab zaj suav mas tuaj muab koj tom. Koj paub, peb cov no hu mas luag tuaj lauj, vim peb txawj hais. Tuav lawv npe ntsia ntag lauj, Tuam Looj Vaj lawv los tag li, Tuam Lij Koob Xyos Lij Koob lawv los tag li. Koj puas paub, Tuam Looj Vaj Xob Zaj Laug lawv cov ntawd los tag li. Tam sim no lawv koom tes nrog kuv. Koj paub, koj paub tias kuv lub qhov ncauj no heev npaum li cas, tsis so li ntag li. Hais lus rau neeg, hais lus rau lub ntuj na, koj paub. Kuv yog ib tug neeg muaj hwj chim zoo tshaj plaws. Kuv loj heev na tab sis kuv tsis kam hnav kuv cev ris tsho kom ua tawm zoo zoo na yom. Yog li no mas, ua li no mas yuav ua sawv txheej rau lub ntiaj teb no, daim av no yuav pob yuav ntais na yom. Yog kuv hnav kuv cev ris tsho mas ua tsis tau li. Nej mas nej txav tsis ti, txav ces nej yeej ua tus siav ntuj ntiaj yuav tuag li xwb na. Nej puas paub? Ua ib tug neeg nyob luag hais lus mas peb mas peb los txawj ntse nyeem ntawm lub ntsiab npuag no. Peb ntsia tus neeg ruam mas mus kev xwb los peb paub hais tias nws ntse txog pes tsawg, peb paub tag nrho. Peb ntsia peb mloog nws hais lus xwb mas yog tus hais lus yog peb paub, tus hais lus tsis yog peb paub na. Peb mloog nws hais lus xwb mas nws tus cwj pwm tus yam ntxwv, tus qauv ntawd zoo li cas peb paub zoo li. Peb cov neeg ntse mas peb kawm zoo li ntawd. Koj txawm nyiam yog tub txawg tub ntse kawm 20, 35 xyoo, koj tsis pauv kuv ib yam ntiv tes no na. Ok, hais txog txawj ntaub txawj ntawv, cov ntawd khwv rau koj lub plab kom koj tsau xwb na. Nws tsis tau yog khwv lub teb lub chaw khwv lub ntuj daim av na, es ua kom raug yus haiv neeg txoj koob txoj hmoo kom muaj teb muaj chaw na, kwv tij Hmoob ruam. Qhia li no rau koj, peb cov no ces yog tus hlob tus yau tuaj hais lus ces peb mloog seb nws hais li cas, yuam kev los tsis yuam. Tab sis koj txhob tawm tsam, vim hais tias tsis tau muaj lub tsam thawj yog koj lub sij hawm, koj txhob tawm tsam no na. Kuv tus no nrog nom nrog tswv nyob los lawm, kuv tsis raug luag ncaws, tsis raug luag tua, tsis raug luag cem. Yog vim li cas? Kuv no nrog nais phoo Vaj Pov nyob kuv tsis muaj teeb meem. Kuv nrog cov kas laus nees li Txooj Kuam mus rau Txawj Toog mus rau uas kas laus nees Ntsuab Vaj Lis cov no nyob tsis muaj teeb meem. Kuv yog ib tug neeg hwm tej niam tej txiv no, vim yog lub sij hawm ntawd luag lub sij hawm, lub caij nyoog ntawd yog luag lub caij nyoog. Yog li no yus yuav tsum tau paub yus txoj kev txoj cai hais tias luag ua teb ua chaw, luag ua ib tug thawj neeg, luag tsis chim siab, luag chim chim siab. Mas yus hais lus mas yuav tsum qhuas luag xwb xwb li, yus thiaj tsis mag luag ncaws, thiaj tsis mag luag muab tua pov tseg. Peb Hmoob tsis hais nej tsis hais kuv tua tiag tiag lawm. Yog lub tsam thawj luag ua hauj lwm es koj mus tawm tsam, koj mus rhuav tshem luag, koj cov kev zoo ntawd nyob qhov twg? Koj tsis yog ib tug neeg muaj ntaub muaj ntawv los ntawm lub ntuj teem tseg, koj yuav tsum zam kev, koj yuav tsum txhob cem luag. Hnub no nej cem Vaj Pov txaus nkaus lawm, kuv coj Vaj Pov tuaj muab nej tua pov tseg ntag tiag. Zaum no nej khiav tsis dim ntawm kuv txhais tes no lawm, hais qhia nej paub lawm. Twv ntaus twb tau, nej pab txhos caug kom ntuj muab kuv teem txim. Yog tsis muaj tseeb, yog muaj tseeb kuv xav tias koj txhos caug xwb ces koj rov qab raug txim rau koj lawm. Lub ntsiab lus loj loj tiag tiag, yog coj Vaj Pov rov qab tuaj teem txim rau cov neeg uas tau muaj yeeb ncuab nrog Vaj Pov. Yog li no ntag, rooj plaub mas hais li no ntag na. Yog peb mas peb siv tus hwj huaj tus hwj chim sib ntaus sib tua xwb. Mas yog thaum kawg yog hais tias nej ua dab tsi yeej tab meeg ua lawm no ces thaum ntawd peb mam li txhua tes txhua ncaws taw xa nej na. Mas qhov no yog qhov nej yuav sab heev na tom ntej no na. Ok, mas kom nej paub qhov no zoo, mas peb ua neeg nyob mas koj saib taus kuv na. Luag lwm haiv neeg mas luag ntaus tau neeg tua tau neeg na. Yog koj tawm tsam kuv ces kuv muab koj tsug kiag tam sim ntawd ntag na. Kuv siv kuv txoj kev txawj ntse, muab koj tua kiag, muab koj tsuj kiag kom nplaig los av ntawd, kom koj tuag kiag ntawd kom sawv daws pom ntag, kom sawv daws paub hais tias kuv ntaus tau neeg tua tau neeg. Txoj kev sawv haiv mas coj li no na. Tiam sis kuv mas kuv tsis ua rau nej os, tab sis kuv tus hwj huaj tus hwj chim ua rau nej os. Koj twb pom hais tias Nom Pov Tswv Quav ntawd tawm tsam kuv, Zeb Dev ntawd tawm tsam kuv, nej tsoom Hmoob tawm tsam kuv. Hnub no nej ua tau dab tsi lawm? Hnub no na nej ua tau dab tsi lawm? Nej nyob tib co uas siab siab phem los tawm tsam Vaj Pov, rhuav tshem Vaj Pov, kuv coj Vaj Pov tuaj ntes nej ntag hos. Kuv coj nais phoo Vaj Pov tuaj muab nej tua pov tseg ntag hos. Vaj Pov mas nws txawj txuj ci lawm. Tam sim no kuv niag me nyuam ntsuag ntawd kuv nruab txuj rau nej nco zoo zoo os. Lub tsiab peb caug nyob rau xyoo no mas nej tes taw dam du lug na, qhia rau nej paub na. Kuv caws nta npuj tag nrho lawm, nej tsis tas yuav theev nyom, tsis tas yuav qw qw li ntag. Nej pom tej yam txawv zaum no txawv tshaj plaws li ntag. Yog lub ntuj ua na, nej ua txhaum lawm na. Tau kuv hais lo lus no na, nej ua txhaum nej tsis muaj qhov thov txim na, nej tsis muaj qhov daws na. Nej cem Vaj Pov cem tiag tiag na, Amelikas pob ntseg lag lawm, Amelikas yeej tsis muaj qhov hais tias cem no mas tsis txhaum. Peb txoj kev ua neeb txhaum lawm. Yog Amelikas tsa nej tus twg ntxiab, tsa nej txoj cai, nej muaj kev txhaum nrog lawm Amelikas lawm. Nej paub, peb txoj kev xas xas nas no peb twb tsis tawm tsam nej txoj kev cai lawb dab ne. Nej ua nej ne, nej mus ntseeg li ntawd los peb yeej tsis quav ntsej nej ne. Yog li ntawd hais txog kuv cov neeg, nej muab ntxias coj mus lawb dab, nej muab nyiaj rau noj, qhov no twb tsis muaj tseeb ne, twb tsis yog kho tau peb Hmoob lub neej ne. Nej muab coj mus ua li no ces txhaum tag nrho na. Mas nej muaj txim os cov xib hwb na, cov pastor na. Pastor no txiag me muaj pim zoo tsis txiag, ua cas txiag me nyuam yaus nkaus xwb. Tej no dab ua lauj, dab ntxwg nyoog nkag lauj. Qhov no na npam tsis npam, khaum tsis khaum na. Es nej cov Hmoob no dig muag tas nej tsis pom li los? Nej ne, tus twg tus poj niam zoo nkauj mus rau nej lub tshawj, nej muab ntxias coj mus txiag, coj mus ua puas tsuaj lub neej puas tsuaj tag, tsoom Hmoob mas quaj tsa tes nkig rau lub ntuj. Kuv xav hais tias muaj coob tshaj plaws li. Yog li no cas nej yuav tsis pom hais tias nej txoj kev phem nyob qhov twg? Lub tshawj no tsis zoo na. Peb Hmoob niam txiv txwj laug puaj tiav, tus kwv nrog tus niam tij mas tsis muaj qhov yuav ua li ntawd li. Tus kwv nrog tus niam tij tsis muaj qhov yuav ua li ntawd li. Hmoob tiag tiag os, coj cai zoo na. Hmoob mas Hmoob ntaus neeg ncauj neeg tua neeg pov tseg tam sim ntawd na. Nco zoo zoo os, lub ntawd mas Hmoob tua heev na. Yog hais tias kuv tso kuv poj niam nrog nej nyob, nej muab kuv poj niam xyuas ntag, muab nrhab ceg ntag, npas qhav li tus xeeb xis yaj dev, tus txiv dev lwj kas ntawd ua ces txhais tau hais tias nej cov ntawd mag tag nrho lawm. Nej paub os? Nej paub kuv yog neeg teev ntuj a? Chim kuv siab tias nej muab kuv poj niam nrhab ceg na, nej muab kuv poj niam mos na. Nej paub os? Twg twg yog tus ua Ntxoov Vaj Rog ntag, yog tus tso ua ne, hnub no kuv muab nej teem txim tas nej tuag. Nej cov neeg kav moog kav teb kev chaw tuag tas, yog los ntawm cov lawb dab los ntag, muab tswv yim ntag. Nej puas paub? Kuv chim rau nej hov, kuv poj niam no yuav tsum cia kuv ib leeg xwb a. Nej yuav mus ua tau dab tsi? Nej muab kuv poj niam nrhab ceg, muab kuv poj niam ntxi pim, kuv muab nej tua pov tseg ntawd Amelikas lawm, nej puas paub? Ne kuv muab lawv cob rau txiv yawg Tswv Cheem Rog ua nws, kuv tsis muab riam muab phom tua, tua mas hnyav ne. Tsis tau txog lub sij hawm kuv txhua riam txhua phom tua neeg ne. Es nej thiaj muaj plhus ne yog? Nej tseem hnov hais tias ua li ntawd ces kuv tus txwv feej puas lawm, ua li ntawd kuv tus choj neeb puas lawm, ua li ntawd kuv txoj kev ntseeg puas lawm. Kuv haj yam muaj zog hov. Hu ua cov Hmoob uas hais tias Hmoob Lees Hmoob Ntsuab kuv tsis yuav ib tug lawm. Yog twg twg yuav los qhov no mas tau kaw av yuav tau noj av lawm. Mas kuv mam li tshau mam li mas nim no kuv tsis pub hais cov lus Hmoob Lees ib qho li na. Kuv txiav tau qhov no tu nrho na. Txiv yawg Vaj Nruab Ntug yog Hmoob Lees thiab. Kuv los muab qhov no hais rau kuv txiv yawm Suab xwb. Kuv quaj qaws kuv lub ntsiab muag no kua muag si lawm si lawm. Kuv leej txiv tias me tub Vaj Siv Yis Ntuj Neeb, Hmoob tus cawm seej, koj txhob quaj. Kuv mam ua txhua yam li qhov koj hais. Muaj tseeb tiag. Kuv txiv txiav cov Hmoob Lees tu nrho tsis yuav ib lo lus Hmoob Lees tsuam rau hauv li. Koj yog Hmoob Lees, tus twg ua txhaum, koj yuav tsum pab txhos caug kuv thiaj txiav txim thiaj txais tau koj no li. Muaj txoj cai zoo no li. Mas tus Hmoob Lees ntawd nws ua txhaum lawm, mas Sua Toog Muas Txawj Toog yog tus Hmoob Lees thiab, nws tua peb cov neeb noob qes luaj tauv daj tua tu noob nrho, peb thiaj los, cov Hmoob thiaj li los nyiag ua neeb thaum tsaus ntuj thaum kaj ntug kom txhob muaj neeg tuaj cuam tshuam. Yog thaum kuv yog ib tug neeg hais lus tseeb hais lus meej es muaj ntaub muaj ntawv los kho nej, nej tawm tsam, nej cia cov neeg ruam ruam cov dab phem neeg phem los tawm tsam, kuv tua nej pov tseg os. Nej paub os. Txhua txhua haiv neeg nyob hauv xa xab nas kev ntseeg mas peb tua li ntawd. Thaum chiv keeb los no, thaum ntuj tsim teb chaws ntuj txoov teb xeeb, keeb chiv huam yuav tawm tuaj no, nws muab hais tias yog huab tais neeb Vaj Siv Yis, muaj Tooj Nchais, Tooj Nchais, Siv Yis Tooj Nchais no tab sis tsis yog Siv Yis tus Tooj Nchais a. Kom paub kwv tij, tus qib no qib phom rau koj ntuag hos. Tooj Nchais muaj 12 txhais tes. Tooj Nchais lub ntsiab muag no nws muaj 32 lub ntsiab muag na. Kom paub, Tooj Nchais no raug dab nyav peb los sib ntaus sib tua. Kuv muab lawv tso tseg ntiaj teb, dab nyav yog tus muab Tooj Nchais coj mus teem txim. Kuv nyuam qhuav mus tso tau rau xyoo 2017 na, 2016 na thov txim. Kuv tso tau Tooj Nchais, tub Tooj Dub los heev heev. Tooj Dub no mas nws yog tus tu cov, nws cev nqaij daim tawv mas yog tus cov uas Tooj Dub uas muaj nqis tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no na. Ho Tooj Nchais no mas nws yog ib tug uas mlom Tooj Dub na. Mas qhia li no nws muaj 12 txhais tes. Cov no kuv mus tso tau rov qab los kuv txiv Yawm Suab lawv mas txhua yam mas lawv kom kuv twv nkaus nkaus xwb na. Kuv yuav ua ib txoj dej num yuav kom txiv yawg Tswv Cheem Rog, yawg Vaj Nruab Ntug lawv ua dej num dab tsi mas kuv yuav tsum tau muaj qaib muaj qe muaj nyuj, muaj xyab muaj ntawv mus them rau lawv tias txiv, kuv yuav ua qhov no qhov no ntag lauj. Qhov no kuv yuav kom txiv yawg Vaj Nruab Ntug thiab txiv yawg Tswv Cheem Rog thiab Vaj Tswv Tshoj lawv ua qhov no ntag lauj. Mas lawv thiaj ua na. Mas yus yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv nias tseg rau lawv mas lawv thiaj mus ua. Kuv paub npaum no. Tooj Nchai no kuv kom lawv mus tso, kuv muaj peb rab ntaj nyob rau ntawm Tooj Nchai. Tooj Nchai yog tus thawj tub rog uas sawv cev saib xyuas kuv. Tooj Nchai mas ntse heev na thiab Tooj Nchai muaj cov txuj zoo heev na. Tooj Nchai mas noj tau cov nkoj huab nkoj cua ntawd tib teg xwb nkoj huab nkoj cua dam daws tag nrho, ntsoog mas nyoos tag nrho na. Tooj Nchai mas heev na, qhia nej paub lawm. Tooj Nchai mas niam thiab txiv nkawd ceem txaus txaus, muaj cov hwj huaj xob hwj huaj zaj ntawd tod los ua Tooj Nchai lub cev na, qhia nej paub na. Mas Tooj Nchai mas yog ib tug neeg heev tiag tiag na, tos kuv heev npaum li no na. Kuv yog lawv tus tswv na. Kuv kom lawv mus tso Tooj Nchai ne, tsis ntev no kuv coj Tooj Nchai los tawm ntsej muag nej saib na. Kuv kom Tooj Nchai kom Tswv Cheem Rog Yaj Sw Lwj lawv tawm ntsej muag rau nej saib. Kuv tus no hais tias koj tawm ntsej muag ces tawm xwb, koj tsis tawm tsis tau. Hmoob tawm tsam kuv heev, tawm tsam kuv txiv heev, tawm tsam lub ntuj heev, tawm tsam peb txhua tus heev. Lawv yuav tsum tawm tag nrho ntsej muag. Qhia rau koj paub li ntawd kwv tij Hmoob ruam. Kuv yog ib tug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no raug nej hais phem, raug nej hais tsis zoo, tiam sis kuv xav kom nej hloov hnub no mus. Tus twg yog tus tsis ncaj ncees es tau los rhuav tshem kuv, tsis paub qab taug hauv xov, es tsis paub txog kuv tes dej tes num, cia li lam los mus rhuav tshem, lam mus muab kuv tej lus no txhais rau neeg ntiaj teb, kuv tsis zoo siab na. Kuv muab koj ntej coj mus tua pov tseg na, qhia kom paub. Kom nej paub, Amelikas na, kuv tso kuv tej duab saum no koj tsis txhob muab kov kov na. Facebook na, kuv ceeb toom rau nej na, nej kov nej mas na. Nej muab kuv cov duab coj mus ua lwm yam saib zoo zoo na, saib taus kuv tus ntsej muag no na. Facebook, koj saib kuv qhov no zoo zoo, YouTube, Google, nej saib kuv zoo zoo, ua dab tsi txhob lam tau lam ua na. Kuv ntaus neeg tua neeg tiag tiag na. Lub ntiaj teb no tus twg hu tau xob hu tau zaj ces nej tuag nrawm nroos xwb tsis muaj dab tsi li na. Lub ntiaj teb no tsis yog tawm ntawm ib tsam neeg twg rab qau los yog lub qhov pim los Amelikas lawm. Kom nej paub qhov no zoo zoo lawm, kuv ceeb toom hnub no lawm. Hnub no yog lub 10 hli ntuj tim 1 na, 2018 na. Nej paub los? Kuv qhia txoj cai xwb, yog nej tsis yuav lus nej yeej meem ua na. Nej ris nej na, txhob hais tias kuv ua rau nej na. Kuv tsis yog tus ua nej, kuv qhia tus hwj huaj tus hwj chim, txoj kev txoj cai ntawm tus xob tus zaj mas tam sim no lawv nyob hauv ntiaj teb no na. Yog nej txawj ua txawj yoog, kuv yuav tsis pub lawv tua nej, kuv yuav tsis pub lawv ua teeb meem rau nej kom nej ploj nej tuag na. Yog nej lim hiam li niaj hnub no, ib tug ua ces txhaum tag nrho tas phab tas pheev, nej yuav tuag na. Nej puas paub hais tias xyoo 2018 no, kuv txiv Yawm Suab yog tus hais rau kuv lub pob ntseg no nrog kuv tham kiag ntag na. Nws tuaj hais rau kuv, tuaj tsa kuv hais tias kuv yog vaj ntxwv na, kuv yog tus mlom xob na. Mas nkawd muab kuv coj los mus kho rau lub ntiaj teb no, kom kuv los kho lub ntuj lub ntiaj teb no, vim hais tias dab Ntxwg Nyoog wb muaj caub muaj chim. tswv xya poj ntxoog peb muaj caub muaj chim, cov ntawd lawv los tsim txom teeb meem rau kuv peeb neeg puas tsuaj tas. Kuv yog tus los kho lub ntuj lub teb, tiag tiag qhov tseeb kuv yuav cawm noob zeej noob sim tag nrho txhua haiv neeg, yuav tsum los mus sib twv cov txuj, sib ntaus los tau, tsis pub muaj riam muaj phom. Yog kuv ntaus tau Amelikas cov neeg phab ej uas muaj txuj ntawd es kuv tib nrig rau lawv ua nws lawv pob txha tawg tag ces txhais tau hais tias kuv mam rov qab tsa sawv los tau thiab yam. Yog kuv ntaus tau neeg tua tau neeg lawm peb mus txog rau qeb dua no ntag lauj, peb yuav yuav teb chaws na. Mas yog thaum kuv hais li no no ces mas teem cai os, peb ua kev cai nej yeej meem ua nej cov kev cai tau kom txaus txaus os, peb ua peb cov tom no txaus. Tab sis thaum peb muab qhov no coj los hais no ces leej txiv tias kuv tsis yuav cov neeg no lawm, kuv ntxub heev lawm. Amelikas yog ib tug neeg txiag qhov quav, yog ib tug neeg, txiv neej txiag txiv neej, poj niam txiag poj niam no na. Mas qhov no pib tawm tuaj na, kuv leej txiv hais li no na. Mas kuv tsis pub koj kho, me tub, no lauj, kuv leej tub, kuv tsis pub koj kho lawm, no lauj. Koj lub tswv yim zoo tas zog koj yuav kho noob zeej noob sim tag nrho, tab sis kuv tsis pub koj kho lawm. Cov ntsej muag qias neeg no lawv ua tub sab nyiag kuv cov qhov tooj qhov laug qhov nyiaj qhov kub tag nrho. Lawv muab qhov tooj qhov laug coj mus ua tsis poob pob plas manu, txiv suab tawg, coj mus ua nkoj huab nkoj cua, ua riam ua phom tas, kuv tsis yuav, vim lawv txiag qhov quav, lawv tsuj kuv txoj cai. Kuv yog tus tshuab siab tshuab pas rau noob zeej noob sim teev phev pim phev qau mam li xeeb zeej ua tau tus tib neeg ntawd me kab me ntsaum los yog kuv yog tus tswv tag nrho. Kuv txiv hais li no, kuv thiaj tias kuv leej txiv, kuv txhos caug no tsa tes rau koj. Kuv yuav raws li kuv me lus uas kuv tau hais rau koj ntawd hais tias yog koj pom zoo hais tias qhov twg yuav ua tau rau kom peb sawv daws txhua leej txhua tus zoo ces kom txhob muaj txim txhaum, qhov ntawd koj daws teeb meem kuv tsis daws na leej txiv. Leej txiv tias yuav li ntawd xwb na. Mas kuv thiaj li tau tso txiav txim siab tseg tsis yaum ib haiv neeg twg los mus koom nrog kuv cov pog cov yawg nrog kuv na. Mas qhov no thiaj li pib tawm tuaj li no na. Mas yog li no mas tam sim no txhua txhua haiv neeg Amelikas txhob xav tias Amelikas yuav muaj lub tsam thawj yuav ntaus tau tua tau Russia thiab Suav liab Kaus Lim lawv na. Amelikas yog peb Hmoob, thaum peb chim siab, thaum peb nplua taws li no, peb cov neeg uas muaj kev txawj ntse es yeej yog muaj ntaub muaj ntawv los rau lub ntiaj teb no Amelikas twb pab peb lawm tiag tiag, peb yuav tau pab Amelikas. Tab sis Amelikas pab peb xoom qha Viaj Nam los Amelikas muab peb cov neeg tso pov tseg tag. Nim no cov nom tswv tshiab los mus rau pees no mas lawv tsis yuav lus lawm na, mas lawv tsis paub txog qhov peb kev sib cog lus tseg nram ntej hais tias ib haiv neeg twg nws poob teb poob chaw poob a naj tuaj mus nyob lub teb chaws ntawd, Nplog liab siab tsis ncaj plawv tsis ncees muab peb tshe tawm li ntawd, muab Amelikas txoj cai ntawd tsuj rau pem teb Amelikas hais tsis tau. Qhov no yuav tsum mloog peb cov neeg teev ntuj no hais mas peb thiaj yuav lus, peb thiaj muaj txoj kev cia siab, peb thiaj muaj qhov pab cawm lawv cov neeg thiab. Rau qhov tias lub kee no ntuj txiav txim los ne, xyoo 2018 no txiav txim ne. Qhov kuv muab xav mus xav ntev xav ntau mas kuv tsis pab Amelikas mas yog zoo li no, mas Amelikas yuav tsum tau swb xwb xwb li. Thaum swb kiag no no ces neeg tuag tag nrho, mas nws muaj ib lub tswv yim hais tias zoo li hais tias Amelikas cov riam cov phom no ua mus rau sab tod los teb cov tod tuag tag nrho thiab, sawv daws koj los tuag kuv los tuag thiab, mas tuag tag nrho li no. Lub ntiaj teb no yuav xaus li no. Mas qhov no tseeb tseeb roob tauj theev tsis hle li lawm, tus Suav mas phem tshaj plaws li na. Amelikas mas yog Amelikas txhob ua txhaum rau Vaj Pov, Amelikas txhob ua txhaum rau kuv, txhob ua txhaum rau nim no uas tsoom Hmoob. Mas yog li no mas peb muaj dab tsi peb muab rau Amelikas yuav tsum tau tso neeg mus hais Nplog muab Nplog ntes kaw ntag. Yus ua niam ua txiv mas ncaj ncees li no mas mloog cov lus qhov tseeb xwb mas peb tsis rho peb txoj kev cog lus rau Amelikas no tawm ib sim neej. Peb yuav tsum cawm kom Amelikas dim xwb, txawm li Amelikas yeej tag nrho lub ntiaj teb no xwb. Tab sis Amelikas los siab phem phem, cov neeg no txiag txiag qhov quav, cov neeg no tau Ntxwg Nyoog lub tswv yim ces lawv yeej yog tus teev Ntxwg Nyoog kiag no na. Qhov tseeb tseeb tam sim no kuv muab lawv tso pov tseg mas cov tshawj lawb dab no mas lawv teev Yexus no mas, Yexus no mas twb tsis muaj hwv cheej npaum li Vaj Yim Leej. Vaj Yim Leej mas yog ib tug me nyuam tub rog xwb na, me nyuam tub peeb zeej xwb na. Vaj Yim Leej mas yog Vaj Xeem Xais tus kwv na. Vaj Yim Leej muaj rab ntaj tib ntaj tom ntej no ces ua nws cov ntoo tod tu nrho yuav nyiam loj luaj li lub kawm los luaj lub phawv los tib teg xwb ces yim tus ntoo no tu tag nrho li ntag na, qhia nej paub na. Qhov no kuv ua los lawm na. Ua ntej ntawm xyoo 2017 no kuv tau muab lawv sim mas ua li ntawd na. Mas yog li no mas peb neeg muaj txuj mas muaj ntaub muaj ntawv los ntawm tus xob los ntawm tus zaj los ntawm niam thiab txiv pog thiab yawg lawm no. Qhia li no rau nej. Mas peb hais rau nej hais tias Amelikas mas peb tu siab heev lawm. Cov Hmoob ruam ruam uas ncauj pob taub nplaig lub uas nej tsis txhob cia siab rau Amelikas na, Hmoob teb chaws na. Qhia rau nej os, nej tsis ntseeg kuv los nej sim mas. Amelikas no twb kho tsis tau nws lub neej no na. Tam sim no muaj teeb meem tas phab tas pheev tus nywj noj li, noj lawv li na. Ua neeg nyob no mas muaj tus txwv feej na, Amelikas txwv feej zoo os. Amelikas twb raug Askiv muab teem txim ntev los lawm. Amelikas nyuam qhuav sawv tsis ntev los no xwb na. Amelikas thiaj li txawj hlub neeg, txhua txhua haiv neeg nyob ntiaj teb no Amelikas yog tus ua tau zoo tshaj plaws lwm haiv neeg na. Tab sis Amelikas cov nom tswv no mas cov pib li nrauj Washington mus rau John Kennedy los mus rau tus ub tus no mas lawv yeej ua muaj lub siab zoo ua zoo na. Mas peb thiaj koom tes nrog John Kennedy. Tus no yog ib tug phab ej uas zoo tshaj plaws nyob hauv peb Hmoob lub neej txoj kev npau suav. Peb cov neeg txawj ntse, neeg uas hu tau ntuj hu tau poj tau yawm no mas peb yeej paub kawg nws cov txiaj ntsig, nws yeej muaj lub siab zoo. Tiam sis nws ua li ntawd los lwm pab lwm pawg yeej tsis nyiam li na. Tab sis peb cov Hmoob nyiam, peb hu tau xob hu tau zaj, peb nrog Suav liab sib ntaus sib tua, yeej tsis muaj qhov swb li ntawd. Suav mas yog ib tug txawj tes taw na, txawj khawv koob na, los ntawm Ntxwg Nyoog na. Amelikas, koj yuav tsum nkag siab cov lus hnub no kuv hais no. Hloov siab hloov ntsws na, nej ua txhaum rau peb Hmoob loj tiag tiag nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Hmoob tsis cia siab ib qho li lawm, tshuav cov ruam ruam taub hau loj loj tsis paub yeej paub swb hais tias lub ntiaj teb no muaj xob muaj zaj, luag ntaus tau koj, luag tua tau koj, luag muaj tus txwv feej li. Peb muaj txwv feej li, peb muaj pog muaj yawg li. Peb hais lus li kuv hais no, lawv coj kuv hais li, lawv tso kuv hais li. Mas yog li no mas, tus hwj huaj tus hwj chim tua nej cov tshawj kub hnyiab tas, tua nej nkoj huab nkoj cua poob tag, tej no yog dab tsi? Tej nyob nyob tej plas mas nus no cia li lam txhais lam ua ub ua no, yog ntuj ua los mas. Lawv tsis pub koj kuv paub xwb los mas, koj yuav tsis paub tej no li. Mas ua neeg nyob mas txhob ua txhaum no. Tam sim no Amelikas ua txhaum rau Hmoob lawm ces tshuav cov Hmoob qias qias neeg uas nyuam qhuav tuaj loj hlob teb chaws no ces tsis paub dab tsi li, tsis paub qhov txhaum qhov tsis txhaum li. Lam tau lam hais rau kuv tus ntsej muag no li. Qhov no nej muaj txim tuag na, nej puas paub? Nej paub hais tias thaum nyob ntuj qub qab mas peb cov niam cov txiv zoo li Vaj Pov mus rau Lauj Kiab Toom mus rau Phas Nyas mus rau lawv cov no mas ntaus neeg, tua neeg.